tänase saate aiateemad võtame kokku ühe mõnusa vaataja mänguga. Mäng seisneb selles, et te ei pea auhinna võitmiseks tegema mitte midagi muud, kui minema Facebooki aiasaate lehele ja vajutama linki meeldib ning kõigi nende vahel, kes on otsustanud hakata Facebookis aiasaate sõbraks, loosime välja sellised rõõmsa värvilised kolm rõdupotti Hansaplanti ja Setteligi poolt. Need on selles mõttes hästi universaalsed, et sobivad rõdu äärele nii-öelda kahele poole rippumiseks. Lille sild on selle õige nimi. Sobib ta paigaldamiseks väga erinevatele mõõtudele. Selleks on vaja fikseerida siin lihtsalt siis vastavalt rõdu piirde paksusele. Ja ongi see lihtne lille alus meil olemas. Selleks, et muld rõdupottides ära ei kuivaks, on mõistlik lisada sellele kastmiskeeli ja vermikuliiti, mis aitavad hoida niiskust ja vähendavad ka kastmisvajadust ning vaeva. Samuti, nagu on auinnaks, need kolm kireva värvilist rõdupotti ehk lille silda on võitjale kaasa ka kastmiskeel. Ja loomulikult endiselt ootame vihjeid kaunitest aedadest, et tulla külla. Nii siis, kes soovivad kolme vahvat rõõmsavärvilist potti auhinnaks, minge Facebooki, liituge aiasaate sõbralistiga ja uute põnevate aiateemadega kohtume ikka järgmisel laupäeval Kanal 2 kell 9 aiasaates. Nüüd aga järgneb kodusaade.